Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no zoo siab uas kuv Ntxhee Yees rov los muab ib zaj tham pem los yog muab ib zaj neej neeg coj los tham pub rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Txawm li cas los thov nej rub lub me siab ntuj ntev tsis txhob rawm maj pw thiab ho los nrog kuv mloog zaj tham pem ntawm no thaum pib txog rau thaum xaus seb ho zoo li cas. Zaj tham pem ntawm no kuj tau sau los ntawm ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Nws kuj tau sau los rau kom kuv muab piav los yog thov rau kuv muab piav hais txog los yog hais tias nug txog nws tus hluas nkauj uas thaum ub nws nyob rau sab teb chaws Nplog no, nws tseem me, nws tham ib tug hluas nkauj zoo heev li. Tam sim no nws kuj tau ncaim mus deb lawm ces nws xav muab piav seb nws tus hluas nkauj ho ua lub neej zoo li cas lawm, lub neej puas txom nyem li nws lub los yog tias lub neej zoo lawm. Yog li ntawd thaum ub uas kuv niam thiab kuv txiv lawv yug kuv nyob rau sab teb chaws Nplog uas kuv tseem me, kuv txawj kawm ntawv nyob rau hoob ib hoob ob. Lub sij hawm ntawd kuv kawm nrog ib co me nyuam ntxhais Hmoob, ib co me nyuam ntxhais Nplog coob coob kawg nkaus. Peb kawm ntawv ua ke, peb kuj sib ntaus sib zeg sib thab quaj zom zaws ua ke xwb. Thaum ntawd ces kuv kawm nyob hoob ib hoob ob mus rau hoob peb xyoo ntawd. Kuv kawm nyob rau hoob peb ces kuv kuj tau kawm, kuv kuj tau mus zaum nrog ib tug me nyuam ntxhais Hmoob. Tus ntawd nws yog nkauj Hmoob xeem Lis, tab sis peb yog me nyuam yaus ib yam tseem me me ais. Peb kawm ntawv ces sib ntaus sib zeg kawm ntawv, ces kov mov av ua si xwb. Lub sij hawm ntawd tus nyuam ntxhais wb kuj kawm thaum me me, wb kawm los mus rau hoob peb hoob plaub hoob tsib. Xyoo ntawd wb kawm los mus rau hoob tsib ces wb kuj loj zog lawm, wb kuj loj, wb kuj paub sib hwm thiab wb kuj paub sib pab, ces wb kuj tsis tshua sib thab, tsis tshua sib zeg, tsis tshua sib ntaus. Thaum ntawd ces wb kuj sib pab thiab tus me nyuam ntxhais ntawd los kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws kuj hlub kuv heev thiab nws los kuj ua phooj ywg rau kuv, kuj ua kwv luag rau kuv, ho kuv los kuj ua phooj ywg rau nws. Ces wb sib hlub sib pab, wb kawm ntaub kawm ntawv, xib fwb lawv los kuj muab wb coj los zaum ua ke ua ib lub rooj. Ces nws los nws kuj siab zoo zoo rau kuv thiab. Wb ob leeg kawm ua ke thaum me me los mus, nws yuav tau dab tsi los nws yeej muab faib rau kuv noj. Kuv ho yuav tau dab tsi los kuv yeej muab faib nws noj. Wb kawm ntawv, nws kawm tsis tau qhov twg los kuv yeej pab nws. Thiab kuv kuj yog ib tug neeg kawm ntawv keej, kuv yog ib tug nyuam tub uas kawm ntawv kuj tshaj lij thiab kuj kawm tau ntaub ntawv zoo heev. Ces tus me nyuam hluas nkauj ntawd los nws kawm ntawv kuj tsis tshua tau zoo heev thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd wb kawm ua ke ntawd ces kuv yeej pab nws heev li. Wb kawm los mus rau hoob tsib ntawd, qhov twg tsis tau kuv yeej pab nws thiab. Thaum wb ho kawm los mus rau hoob rau ntawd ces wb yeej sib pab sib hlub heev li. Wb kawm ntawv ua ke, wb zaum ua ke, lub sij hawm lawb ntawv los los wb yeej lawb ua ke thiab wb yeej los ua ke. Rau qhov lub sij hawm ntawd peb nyob ua ke ib zaug ntawd ces peb yeej kawm ntawv yeej lawb ua ke thiab yeej los ua ke, mus ua si los yeej mus ua ke xwb. Thaum no wb kawm ntawv ces wb sib hlub sib pab, wb kawm kawm mus txog rau lub sij hawm kuv kawm txog rau mos peb, ces wb ob leeg yeej sib hlub sib pab, kawm ntawv ua ke, noj ua ke, lawb ntawv los lawb los ua ke. Tsaus ntuj los tsis tau qhov twg nws yeej hais kom kuv mus qhia ntawv rau nws thiab. Qhov twg yog hais tias thaum twg nws ho tsis kom kuv mus los nws yeej ho tuaj ntawm kuv tsev, tuaj ntawm peb tsev. Nws yeej hais rau nws niam lawv hais tias, kuv niam, kuv tsis tau ntawv, kuv yuav pais kom kuv tus phooj ywg uas wb kawm ntawv ua ke ntawd qhia ntawv rau kuv. Ces nws kuj tuaj kom kuv qhia ntawv rau nws thiab, qhov twg tsis tau los kuv yeej qhia rau nws thiab yeej pab nws kawg siab kawg ntsws. Tab sis txog rau lub sij hawm kuv kawm txog rau mos peb, thaum ntawd ces peb ho muaj ib tug niam tais nyob rau sab teb chaws Fab Kis lawm. Ces tus niam tais ho ua ntaub ntawv los tos kuv thiab los tos kuv niam wb mus rau sab teb chaws Fab Kis. Thaum no ces kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawd thiab kuv wb yeej sib tham los tau ob peb lub xyoo puag thaum wb tseem me me ntawd, hoob ob hoob peb ntawd los rau thaum kuv kawm txog mos peb, wb yeej sib hlub sib pab thiab wb yeej sib tham ua phooj ywg los yog tias ua nkauj nraug phooj ywg sib hlub los txog rau mos peb lub sij hawm ntawd. Ces kuv tus niam tais lawv ho los tos kuv thiab kuv niam wb tuaj rau sab teb chaws Fab Kis. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis xav tuaj kiag li. Kuv yeej tsis xav tuaj, kuv yuav xav nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Kuv nco nws heev thiab kuv hlub nws heev li. Kuv xav nrog nws nyob rau teb chaws Nplog, kuv tsis xav ncaim nws. Tab sis kuv niam lawv hais rau kuv hais tias, me tub, sab teb chaws Nplog no nws kuj yog ib lub teb chaws thaj yeeb zoo kawg lawm, tab sis koj nyob rau teb chaws Nplog no yeej tsis npaum mus rau txawv teb chaws. Kuv niam lawv hais kuv ces kuv kuj tau txiav txim siab hais tias yog li ntawd mus los mus. Kuv thiaj li tau muab kuv tus hluas nkauj ntawd tso tseg. Thaum ntawd kuv nyuam qhuav los tiav me nyuam tub xwb. Kuv twb tsis tau tiav hluas nraug, tseem yog me nyuam tub me nyuam yaus dog dig nce ncua xwb. Lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv cov niam tais lawv kuj sau ua ntaub ua ntawv tiav tag ces lawv kuj tos kuv thiab kuv niam wb mus rau sab teb chaws Fab Kis. Ces kuv lub siab ces quaj dhawv dhi xwb los kuv yeej tsis xav mus rau sab teb chaws Fab Kis li, kuv xav nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Tsis tas li ntawd los kuv xav kom coj tau kuv tus hluas nkauj nrog kuv mus. Tiam sis lub sij hawm tsis zoo li lub siab xav, coj tsis tau kuv tus hluas nkauj mus. Thaum no kuv thiaj tau txiav txim siab nrog kuv niam mus rau sab teb chaws Fab Kis lawm, thiab tau tso kuv tus hluas nkauj ntawd nyob rau teb chaws Nplog. Nyob rau teb chaws Nplog ces kuv mus nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Tab sis lub sij hawm ntawd peb tseem tsis tau muaj xov tooj siv li na, tseem tsis tau muaj xov tooj siv ces yeej hu tsis tau los rau kuv tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv mus nyob rau sab teb chaws Fab Kis lawm ces kuv noog tsis tau kuv tus hluas nkauj ntawd moo lawm. Kuv noog tsis tau nws moo li lawm lauj. Ces kuv mus nyob ntev ntev tom qab no, kuv twb mus nyob tau ob peb xyoos rau sab teb chaws Fab Kis. Ces kuv mam li noog moo rov qab los rau teb chaws Nplog no. Ces kuv kuj noog tau nws moo, ces kuv kuj nrog nws tham tham, kuv kuj nrog nws tham tham tau ib ntus, los tau ib xyoos thiab. Kuv tham tham nws los tau ib xyoos. Thaum no ces kuv tham nws tau ib xyoos ces kuv mus rau sab teb chaws Fab Kis ces kuv kuj ho mus kawm ntawv rau tid. Tim no ces kuv kuj kawm ntawv thiab kuv kuj mus nrog ib co ntxhais hluas nkauj kawm ntawv ua ke. Thaum no kuv mus kawm ntawv nyob rau sab teb chaws Fab Kis no, ces kuv ho mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau sab teb chaws Fab Kis no lawm thiab. Ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj uas nyob rau teb chaws Nplog ntawd tham tham ces kuv tau tham zoo nkaus li tham kuj tsis cuag ncua lawm. Tham ib hnub ib lwm, thaum ntej ua mus ua los ob peb hnub mam li tham ib lwm lawm xwb. Ua no ces kuv cia li mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Fab Kis ces kuv nyob rau tim Fab Kis no kuv kawm ntawv nrog cov hluas nkauj Hmoob Fab Kis. Kuv tham tau tus hluas nkauj no ces kuv tau muab kuv tus hluas nkauj Hmoob Nplog uas nyob rau kuv muab tso tseg rau teb chaws Nplog ntawd, kuv tau muab nws tso tseg lawm, kuv cia li tsis tham nws lawm. Ces kuv cia li ua ib siab tham kuv tus hluas nkauj uas nyob rau teb chaws no. Kuv tham kuv tus hluas nkauj no txog rau thaum lub sij hawm uas kuv kawm tiav rau teb chaws Fab Kis no. Kuv kawm tiav los rau teb chaws Fab Kis no, kuv kawm tiav ua hauj lwm ces kuv tus hluas nkauj ntawd thiab kuv wb sib yuav los ua lub neej nyob ua ke. Wb sib yuav los ua lub neej nyob ua ke lawm. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj wb sib yuav los ua lub neej ces wb kuj sib hlub, thaum ntej wb kuj sib hlub kawg nkaus. Wb sib hlub kawg nkaus li, wb los muaj peb tug me nyuam ua ke, peb tug me nyuam ua ke tag lub sij hawm ntawd. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd kuj los ua kuv tus niam tsev los nws kuj ua zoo kawg nkaus rau kuv thiab nws yeej hlub kuv kawg nkaus li. Nws hlub kuv kawg nkaus, wb los tau peb tug me nyuam ua ke tag ces tau tus thib plaub, thaum no wb los tau tus me nyuam thib plaub no tag, ces wb tus ntxhais nkauj ntxawm es tus yau kiag no twb loj loj lawm. Thaum no ces kuj ho tsis muaj txoj hmoo, ces kuv tus poj niam los kuj cia li muaj muaj mob kawg nkaus li. Muaj mob kawg nkaus li, ces kho kho txog qhov twg los kuj tsis zoo li. Hais tias thaum ntej hais tias yog mob tsib, pais phais tsib tag los kuj tsis zoo li thiab. Kho kho txog qhov twg los tsis zoo, ces thaum no kuv tus poj niam kuj cia li chim chim siab. Ces kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias kom kuv coj nws mus kho, tiam sis lub sij hawm ntawd kuv los kuj tseem ua hauj lwm thiab. Ces kuv kuj tsis xyeej uas coj nws mus kho thiab, ces thaum no nws cia li chim chim siab, ces nws kuj xyov yog nws kuj tau muab dab tsi coj los noj, xyov yog nws haus tshuaj dab tsi los yog nws muab dab tsi los noj, ces lub sij hawm ntawd nyuam qhuav muab nws coj mus phais los tau ib hlis xwb, ces xyov yog nws ho mus muab tau yeeb los yog nws muab tau dab tsi coj los noj, nws yuav noj kom nws tuag, tiam sis nws kuj ho tsis tuag thiab, ces nws noj tag ces nws cia li ua tus niag neeg uas tsis feeb meej li lawm, nws ua tus neeg tsis feeb meej tsis paub dab tsi kiag li lawm. Zoo nkaus li tus neeg, thaum ntej ces nws zoo nkaus li tus neeg uas twb tuag lawm, twb tsis muaj sia lawm, tab sis ho coj mus nkag hoo maum ces ho rau oxy rau tau li ib tog hli ntawd nws kuj ho rov qab ua pa tuaj, tiam sis nws kuj ho tsis tuag lawm thiab, tab sis nws yeej tsis paub hais lus lawm. Ces nws ho ua tib tug nruj nriaj los nyob li ntawd. Thaum no ces kuv lub neej ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li. Kho kho kuv tus poj niam no los txog rau niaj hnub tam sim no los yeej tseem tsis tau zoo. Kuv yeej nyuaj siab thiab kuv yeej xav hais tias kuv yuav rov los nrhiav kuv tus hluas nkauj uas Hmoob Nplog uas kuv muab tso tseg nyob rau sab teb chaws Nplog. Tiam sis lub sij hawm tam sim no kuv los kuj tsis paub hais tias yog kuv tus hluas nkauj ntawd nws tseem nyob los yog nws mus yuav txiv rau qhov twg lawm, kuv yeej nrhiav tsis tau lawm. Rau qhov ntev niaj ntau xyoo los lawm thiab ces kuv nrhiav tsis tau tus hluas nkauj ntawd. Kuv tsis paub hais tias nws mus yuav txiv lawm los yog nws nyob rau qhov twg lawm. Tam sim no kuv lub neej los txom nyem heev li. Kuv tus poj niam los muaj muaj mob li no thiab, kho los kuj tsis tau zoo li thiab, ces kuv los nyuaj siab heev li. Kuv thiaj li xav hais tias muab zaj neej neeg los yog zaj tham pem no coj los tham tawm los yog hais tias coj los nthuav tawm seb yog kuv tus hluas nkauj uas nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd uas kuv tham nws puag thaum tseem me los rau thaum loj uas kuv tau khiav tuaj rau sab teb chaws Fab Kis no lawm, seb nws ho nyob rau qhov twg lawm, los yog nws ho mus yuav txiv rau qhov twg lawm los seb ho puas hnov kuv zaj tham pem no thiab. Nws lub neej zoo li cas, puas txom nyem los yog hais tias tsis txom nyem los yog txom nyem li cas los kuv kuj xav paub hais tias yog zoo li cas thiab. Yog li ntawd no kuv thiaj li muab zaj tham pem no coj los tham tso tseg li ntawm no xwb. Cas lwm lub sij hawm kuv mam ho coj los tham ntxiv rau peb txhua txhua leej txhua tus ho rov qab los mloog ua ke dua.